Wyn Andwy, a dwi'n dod o Geirwan, a eisiau ar y cwrs cymysg gyntaf efo'r urdd yn Ganllun. Fyr ni'n cyrraedd Llanllun, ac mi ddaren ni fynd am swpar, cael ein ystafelloedd, a wedyn bwlio deg. Ar ôl cyfarfod Leo, athyn ni ymlaen, a wedyn atho ddysgu ni be i wneud. Ni mewn sefyllfa pam, lle oedd rhywun wedi brifo neu rhywbeth. Ddaren ni sbio ar yr anafiadau fyr chi gael, ac sut fyr chi handlo nhw mewn sefyllfaoedd gwahanol. A wedyn oedd o fel esiampl rhywun wedi disgyn lawr rall fath a wedi cytio i ben a wedyn oedd o'n dysgu ni blastro hwnna fyny efo rhyw bandage neu fath fel a wedyn dysgu techniques gwahanol i pen neu penelin neu fath fel a do'n i wedi cyrraedd fyny'r fyddfa oedd o'n i bod fyny fyddfa efo'r tren efo Ysgol Sul pan rhyw fach. Ar ôl gweld y crigiau, oedden ni'n gorfod cyrraedd fyny, a felly o'n i'n meddwl, wel, os oes yna rhywun brifo, gen i pawb yn gwybod be i wneud ydy, so oedd o'n bwst, de. Oedd o'n brofiad mowr i gyrraedd i fyny am y tro cynta. Ddaren ni cael cyfle i gweithio fel tîm a cymdeithasu drwy'r iaith Gymraeg sydd yn bendigedig. Oedden ni'n siarad trwy'r peth i gyd ac yn rhoi cymorth os oes rhywun ddim yn siŵr amdan rhyw fath o oedd o darn wrth gleimio fyny rhyw garreg, so oedd o'n gweithio'n dda. Dwi wedi lot mwy hyderus os dwi'n gwybod bod ni'n mynd i'r rola sydd yn sa'n gallu bod yn sefyllfa lle dwi'n gorau iwsio cymryd gynta. Dwi wedi lot mwy hyderus a gwybod, chos bod fi'n gwybod be i wneud. Lle. Dwi wedi cael lot ac yn yr cwrs a mae wedi rhoi lot mwy o hyder i fi. Swn i'n just yn dweud diolch yn fawr iawn i Eryl a'r urdd am roi'r cyfle mawr yma i fi. Mae o'n rhoi gymaint o boost a wneud pobl yn fwy hyderus am gymorth cyntaf felly a dwi'n eich bod nhw'n gwybod be i wneud.